Assalamu alaikum. Finally, Irane Israelore ze juab diyé báiyain ókkol, e juab íba loiyóre Israele kintu ar honó dec loiyóre bazíbolla nosaibó. Toi ebar sual óilde uán uán. Etodin fonzonto Israele Folostin loiyóre lorai solat accíl, kintu kiyólla acanokot mazé Iranor uzu hámala goijjé Israele? Mane ki? Hámaka to ze honó rohoiccó asé. Tóile añára aziyar ei video ibát mazé zaniyum de Israele Iranor uzu hotát mazé hámala kiyólla goijjé de, nanolla attack kiyólla goijjé de, yíanor babute. Video ibá furu stop sai de, hás gorí video ibá beca beci important. Tóile ar hotá no bariyum, main video mazé añára zaigói. तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो को शुरू करते हैं। Tóile Iranot mazé ekkán zaga asé, ze zagar nam de ki Tehran hoiyóre. Toi Israele zibá de asé Iranor mazé hámala solaiyé, e hámala íba foila cúrut mazé at first ziyán Iranor Tehran hoiyóre zaga asé, yíanor mazé solaiyé. Hás gorí zeén hámala Israele Iranor Tehran zaga yíanor mazé solaiyé, beca beci dóngco ókkol, beca beci luksan ói giyé ziyán Tehran zaga asé, e yíanor mazé aró atarafot mazé zedún zaga asé, beggún kintu, beggúnottú kintu luksan óiye. Toi ebar sual óilde Israele e Tehran hoó de Iranor zaga yíanor mazé attack gorónor mane ki? Tóile ebar añára cúndor gorí ekkána gorí buzí, aziyar video ibát mazé añí onorare explain gorí dim, cúndor gorí buzíbolla cesta gorí. Tóile research motabek zeddúr zana giyé, Israel zetará asé, ítara de asé, zibá Iran asé, e Iranottú nuclear tákon hoó de nan honó okto no. Yáni Israele saá de ziyán Iran asé, yíanor mazé nuclear no tákok. Toi zettót mazé Israele Iranot mazé nuclear no táke de nan saá, main problem ói aiccé de hontú hoilé, ziyán naki Iranor Tehran hoiyóre zaga asé, yíanor mazé zibá Ayatollah Ali Khamenei, Iranor president zibá asé, íba de asé dhoóñr dhoóñr bodda bodda building ókkol banaiyé, ze building gín naki e nuclear weapon banaibar cómot mazé mani estemal goré. Ar e building gínor mazé dhoóñr dhoóñr nuclear weapon banai de éilla scientist ókkol táke. Ar onorá to hoi faro ziyán Tehran zaga asé, yíanor mazé zibá hámala solaiyé Israele, e hámala íbat mazé hoi ekzon military commander ebong nuclear weapon banai de scientist ó mori giyói. Tóile añí onorá ehón ze building or naki hotá hoiyí, e building ínot mazé de asé, Iranor ziín nuclear weapon ostro ókkol asé, banaibar harbar ókkol e building ínor mazé goré, ziyán Tehran hoiyóre zaga asé, e yíanot mazé. Yáni zedún nuclear ham asé, endilla nuclear banaibar zedún ham asé, edún beggún de asé, e Tehran hoó de zaga yíanor mazé goré. Toi zettót mazé Irane e Tehran zaga yíanor mazé nuclear weapon ostro banai, e fúañti fúañti zettót mazé Israele e Iranor e nuclear inín banaitó dito nosá, yáni Iranottú nuclear weapon táke de nan nosá hoilé, toi ebar one báfi só sai Israelottú hon zagagánor mazé attack gorá foribó hámaka. Ziyán Tehran hoiyóre zaga asé, yíanor mazé Israelottú hámaka attack gorá foribó. Kiyólla hoilé, zeén naki tará Iranor Tehran zaga yían borbad ói zagói, ar tará nuclear zinín asé yín banai no fare. Tóile Israele Iranoré kiyólla attack goijjé hoilé, kiyólla hámala goijjé hoilé, yíanor juab ebe simple, one to buzí felaiyó. Toi itará direct e nuclear weapon asé de éilla zagar mazé attack gorón mani, yíanottú direct buzá zadde, research motabek, zeddúr lela goijjé eddúr motabek onoráre añí hoóidde, itarár moksud óilde ziyán naki Iran asé, yíanor mazé nuclear weapon no tákon. Israele, toi ebar Israele main moksud loiyóre main hámala goijjé de nanor mani óilde Iranot mazé e ziín nuclear weapon asé, ínoré dóngco gorí féla ar borbad gorí féla, taráre nuclear weapon banaitó nodiya. Acá gorí one to buzí faijjó, Israele Iranoré kiyólla attack goijjé de nan. Acá gorí sualor juab cúndor gorí faiyó. Ar kintu kúcir hotá óilde uán, Irane kintu Israeloré hánna sung eri nodibó, ente eri nodibó, tar gura barota bazaiyóre eri dibó de bolke. Acá gorí video ibá beca beci bála laiggé, ar uggúa video loiyóre añí onorar hañsé abar aái zaiyum. E video furu stop sai diyólla beca beci cúkuriya, abar dóilla óiyum ar uggúa notun video loiyóre. Toi onora beggún bála tákiyo, susto tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.